Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 18 tarík, 4 mac, 2025. Añí onorár bái Cék Burhán moidanottú hoóidde. Allah taala añára beggúnore sóiyi salamote raikké. Allah taala añáráre moidanor hédmot gorábar onorár fúañre. Acá gorí de ki onorá zedún ahbab Arkan nombor wanor muazzaz báiyain ókkol asó, dinor hádem ókkol asó, Allah taala onoráre yó sóiyi salamote raikké. Allah taala onoráre yó mumikká sóiyi salamote rakí, Allar dinor hédmot, mozlum koumor hédmot goríbolla Allah taala onoráre aró toufik douk. Báiyain, alhamdulillah, onorá zano, onorá óilde añárar amir muhtaram janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, ibár bicí adoijja guruf, onorá adoijja báiyain, dhakor báiyain. Holy Tarana channel. Añáráre amir sábe barbar onorár bicí tazkara goittó. Allah taala añáre eén hudún dini báiyain muhaiya gorí diyé, ziíne añáre kodome kodome muhábbot goré, añár dinor dase modot goré, eén hoiyóre añáráre onorá tazkara goittó. Incáallah, aññí no tákile yó e báiyain iíne tuáñráre no fáraibó, moidanoré no fáraibó, mozlum koumoré no fáraibó, Arkanor zominoré no fáraibó, eén hoiyóre añáráre amir sábe barbar onorár taarif gorát táke. Te alhamdulillah, añára yó onorár muhábbot iín, onorár muhábbot endilla gaar mazé góli giyé goi de, kiyamot bór añára onorár dase ei muhábbot iín foórai no fariyum. Aziya onorár muhábbotor mazé óiyoré, aziya mozlum koumor muhábbotor mazé foriyóre, aziya añárattú Arkanor zominor mazé mehénnot gorá, kurbani diya. Hattá ke onorá zano, eçé aái baade manúic cóhid ói giyé goi, yar baade ítarar boubain dase kemot cóhid ói giyé goi, fuain yotim ói giyé goi. Tobú ham yíanoré dóri táikki de kiyólla, onorár muhábbotor mazé. Incáallah, Allah taala dase onoráre, ó Allah, ki hoitám, onorá Allar hondilla adoijja hoilé, ziíne moidanor mazé mehénnot gorér, tarálla ze sóab, onorá górot tákiyóre, femili mazé tákiyóre, duré tákiyóre, onorá zibá niki hédmot gorár. Janabe Rosúle Korim sallallahu alaihi wasallame formaiyé, "من جهز غازيا في سبيل الله فقد غزا." Holy Tarana channel subscribe. Ze maincé Allar rastar mazé jihad gorédde, zanoré hátor mazé loiyóre, cáhadotor fiyala háibolla, cáhadotor tobka hásil goríbolla mehénnot gorédde, íinor hóbirgiri goijjé, ítararé saman muhaiya gorí diyé, ze honó cókole, ítarallá yó jihador borabor sóab. Onorá Allah taala dase yíanor mazé onorá raikké de noné, Allah taala onoráre mouka diyé. Incáallah, onorá mumikká yó mehénnotoré barái loi zaiyóre, mehénnotoré age loi zaiyóre, ar dase bicí mehénnot goríba bóli acá gorír. Allah taala onorár juhúdoré kobul gorók. Allah taala onoráre mehénnot gorí dinor bodolor mazé Uhudor faáror borabor ajor douk. Allah taala onorár loi razi ók. Tóile hás gorí zibá montú niki purogaram aiyér, ibá óilde Idul Adha, yáni kurbanir purogaram. Acá gorí de ki onorá zibá kurbani asé, ibá ala torin kurbani. Kiyólla hoi faróne? Onorár kurbani zibá asé, ibá moidanor mazé mujahid báinde háibo de. Ziínolla bóliyoré moille bela hísab kitab jonnot. Ziíne aziya bou fuain górbari félaiyóre, aziya Allar dinolla bóliyoré, Ruáingga koumor hókolla bóliyoré zan de féler. Héndilla maincé háibo de íin Allar meheman ókkol. Etólla acá gorí de ki onorá, alhamdulillah, age yó to onorá bicí bicí diyó, íin añára dase, añárar dilor mazé íin yad asé. Onorá ze kurbani dór, ze mehénnot íin gorór, íin añárar sogór muúntu noné, añára beggín dekír. Incáallah dekír de ki, acá gorír de ki, e bosór onorá mumikká, goto bosórottú onorá e bosór mehénnot goríyoré, aró mumikká mehénnotoré barái loi zaiyóre, onorá kurbanir mazé hissá loiba bóli acá gorír. Allah taala onoráre jazaye háir dibo, Allah taala onorár háyat, sehet ar amodoniyotor mazé borkot dibo. Incáallah onorá Allar dinoré no búliba, onorá mujahid báindoré no búliba. Onorá mozbut tákile moidan mozbut tákibo, moidan mozbut tákile onorá mozbut tákibo. Incáallah Allah taala añára beggúnoré kiyamotor maçor mazé añáráre ekku fúañti hácor goríbo.